Rimeikapta khamataiya paobing. David K Shimraywui tuingashit kakhui kala ali President ngapham Chiksin Rane aya TNL Assembly Hall li khuikāhaira. UNC, NWU kala ANSAM wui kathānabing aya Nagaland, Mon District wui Oting khali vāhaira. All Naga Students Association Manipur na Ukhrul District Headquarter li Naga Mass Rally sārada ngavaohaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao, Okcharphi A Jahongna pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. Tangkhul Naga Long wui President sākhavai kapangkā kahaiya David K Shimraywui tuingashit kakhui kala ali President ngapham Chiksin Rane aya TNL Assembly Hall li khuikāhaira. Rane chili TNL wui President sākasābing ZV Vukham, Ngalengai Ramsan, P Peter kala Hopingson A Shimray athumla vāzanga. TNL President David K Shimrayna awui presidential address li, AFSPA hi ithumwui apamwui eina khuishok phalungra kaji hi kasatsanga. Oting otshot chili condemn kasā eina ngasoda victim bingli phaningungda seihā sāmihaira. Security forces wui otsakli makhamayā kala Oting Konyaknaobing chili kakatom chitheida akhama Ukhrul town li mass rally zatkida leidalei. TNL na khangahot mass rally chi ngathor pung 11 li Tungrei Junction kala Awondang bus stand wui eina zatphoklaga Long Ground li ungkazipra jiya. Oting kala Konyaknaobingli kakatom chitheida UNC, NWU kala ANSAM wui kathānabing aya Nagaland, Mon District wui Oting khali vāhaira. Athumna maon sākahaiya victims bing chiwui chikhurli vāda khayākashi phongshokhaira. Kala khawui akhoka eina khararnaosanbingli khararchan kasāla samphanga. Athum saikorana AFSPA repeal sāmikhavai kapoli nganingtitra kaji hi phongshokluishita. Naga ngaleili AFSPA haida khaleili makhamayā phongshokta All Naga Students Association Manipur na Ukhrul District Headquarter li Naga Mass Rally akhama tarik 17 pung 11 li sārada ngavaohaira. Otingwui zai kathat otshotli condemn sāda rally hi ANSAM, TKS kala Tangkhul Frontal Organization na Naga Students Federation wui azingli ngahotda khaleina. NSF, UNC, NWU kala NBMHRS la rally hili katomdalei. Chithāda sāda longbing chiwui constituent units la subordinate bodies wui kathānabingna rally chili zangphalungra jihaira. NPF intending candidate ex MLA Samuel Risomli sokhami Ranyei aya achonthang Ilongshim Hungphungli khuikāhaira. Hungphung headman Ungayung Peter kala Village Authority 52 zangda Samuel Risomli sokhami Ranyei chi khuikā khamina. Khongnai khawui headman Chishatnala Ranyei chili sharuk vākhuiya. Rākhara election li Risomna maikhayā samphang khavai yaruina khokkha sāda kakatom misāda Hungphung headman Ungayung Peter na Ranyei chili kasatsanga. Kala chi Hungphung khokvawui ningkachāngna da hānga. Samuel Risomna yaruili kasat kasangli hithāda hānga. Intending candidate akha sāda party na ticket khipā khipāli misālala party principle mayonra. Manipur wui rākhara sorkar kasemli NPF zanglui papamra kala NPF wui supporters bing khipākha maikashi masamphangmara da Samuel Risomna ninghaklāk eina yaruili hāngsanga. Sokhami Ranyei chili UADC caretaker Dr. Yaronshong Lungna hithāda hānga. Ojā Samuel hi NPF wui founding member na kala party wui vangda saklāk eina ngaranmi kahaiya party kathāna akhana. Ana ngarar khamiwui vang NPF hi Manipur State li 2011 li ngakhaikhang khuyung kashapna. NPF leadership bingli intending candidates bingna khareli ot sāra kahai record ngaheolaga matik chālāk kahaiya candidate chili ticket mishi chiya phāra da Dr. Yaronshona hāngsanga. Sokhami Ranyei chili Samuel Risomli kakatom sāda former ADC members HS Ngamsung, Thanchipem Jagoi kala H.A. Vareishangla vāzanga. NPF Ukhrul Division wui representatives, ADC election wui intending NPF candidates kala yarui thingkha lāngdana ranyei chili vāngarummida mapung phālāk eina kupsang haira jiya. NPF wui political awareness camp akha achonthang Jessami headquarter li rungmi haira. Camp chi NPF Jessami Unit 45 Chingai ST AC na ngarān khamina. Political camp chili 45 Chingai ST AC MLA Khashimashum kala NPF Ukhrul Division wui President Wungnaoshang A Shimrayla vāzanga jiya. Jessami Baptist Church wui Pastor Nipetsolo Lohena MLA Khashimashumwui vang sokhami pomida seihā sāmiya. Ranyei chili Jessami Village Council wui Chairman zangda NPF 45 Chingai Area Unit kala NPF Jessami Unit wui mibing vāzanga. Jessami Village Council wui former Chairman, former ADC member R Lawrence Tuizar, 45 Chingai Area Unit wui Youth Wing wui President, former Zingtun Longphang Chairman R Mangang, ADC former Executive Member athumla vāzanga. Area chiwui minganinva Varena kapangkhuibing kahaina kaji hāngda, yaruina chingri kahai alungli khanmet mingaroklu, ichichāwui ningkachāng candidate wui vangda khangama khangashao rot khamarat makashok mashok ngasakalu kaji hi Khashimashumna hānga. Kala chithākha eina candidate bingnala voters bingwui ngachaili rot khamarat mashok ngasaklu kaji hi Vashumna kasatsanga. Ranyei chili matuida Ukhrul NPF President Wungnaoshang A Shimrayna hānga, NPF wui riyanli kazang yarui khokkha sākhavai kala Naga Ancestral Area saikora administration akhawui azingli khuirāda Naga integrity khuirākhavai kasā hina, Nagawui mipok saikorali ngākmikhavai athumwui vang nganingkhami hina NPF sākhangasakna jiya. Ithum aja khutlai eina maningla political rai ngararda khaleina da Wungnaoshangna hāngsanga. Thawaichao Hungpung Youth Students Organization na kum shirinda khamayon Shomi Memorial Sports Meet aja mayonphokra. Hangtharukda khamate Shomi Memorial Sports Meet haokaphok ranyeili Supreme Court Advocate CM Kennedy na maso sāmira jiya. Ngareo ngahān chi team 19na sharuk khuida leida hānga. Ngareo ngahān khuikāki kajibing chiya senior eina under 14 kanchuithei, shanao eina mayarnao volleyball kala marathon hibing ngahānki kajina. Shomi Memorial Sports Meet hi ajawui tarik 27 thang kupsangki kajina. Ngahān chiwui valedictory ranyeili Department of Atomic Energy wui Junior Scientist Reuben Khapaina maso sāmira jiya. Yarui saikorana sports meet chili kakatom sāda rāyangmiser khavai thaisona ngahotda lei. Manipurli food packaging kala handicraft products kasemli ngachon khavai capacity building training program aya Textiles, Commerce and Industries Minister Thongam Biswajit Singh na haophokmi haira. Program chi Food Processing Training Hall, District Industries Centre, Porompat, Imphal East li khanithang sāki kajina. Yaruili otyur longsak khavai kasāli packaging hi khamataiya akhana, mikyanli khamathā hi akor chiwui tungli tarākha leiya kaji hāngda, package kasā chi eco-friendly, innovative kala affordable sāphalungra da Biswajit na hānga. Imphalli railways ungzang kahai tharan, khaung khavā man suitāmei haora kala ithumna border pamli leida Act East Policy na khuirākhami apong khuising phalungra da ana kasatsanga. Manipurli Mega Food Park la semra kala cool storage facility la district kachida sorkarna semmira jiya. Khalatta khangarin khuirā khavai ithum saikorana sākapai sāphalungra kala ithumwui alungli khalei entrepreneurs binglila katommi phalungra da Minister Biswajit na hānga. Imphal East Lamlong Bazar li aya bomb panglāk kahai akha ngokta dukan kaikha sāza haira. Report athishurda bomb chi improvised explosive device na kala chi pharmacy akhawui mangāli rāhaimida pharmacy chiwui khamongla kathang shokhao kala chiwui ngalem dukanla sāza haira jiya. Bomb khangok chieina meila chuishokta pharmacy chiwui ariarai zangda otyurbing chuikhupta haowa jiya. Bomb chi zingthanram pung 3 matānā ranglakha atamlina da hānga. Kala mahailāk eina Otshot chili mi sākaza maleimana jiya. Porompat Police Station na rikhri khavai apam chili vāyangkhui haira. Achonthangla mi akhana IED kazang khao akha Khurai Lamlong Keithelli khalei Poppy Pharmacy wui mangāli samphangda singzat kasā police na tukhuiya jiya. Bomb haikasā chi armed rebel group akhana Poppy Pharmacy li khamachit kasāna da claim kasā leiya da hānga. Group chi MNRF na jiya. Chithāda sāda ayāwui bomb khangok chila MNRF group na da leira da hānga. Kha group chinava ashina kasāna kaji claim kasā pao hi samkaphang atang eina tangda maleirang sāya. Katāda vali khalei kala shongfa zakkashi pamli ari phungvāmi khavai Indian Council of Medical Research, ICMR wui pilot drone project Nagaland Mokokchunglila haophok haira. Nagaland li project chi singkayang khavai Mokokchung eina Tuensang li kapang kakhuina. Achonthang Nagaland li launch kasā chi Chief Medical Officer wui office eina Longsa khali khalei Primary Health Centre li drone china phungvā khamina. Khangachā Mokokchung town wui eina Longsa kha vākashung hi kilometer 30 kada pung akha lāngda zang kajina, kha la zingshat atamliva shongfa zakshi haida atam chungmei zang kajina. Kha drone chi shichinda Mokokchungwui eina Longsawui Primary Health Centre li ari phungvā khami minute 8 mang zanga jiya. Ithumna phaningungpai, Indian Council of Medical Research, ICMR wui Drone Response and Outreach North East li Tatraha kachāng Health Minister Mansukh Mandaviya na launch sāmi kahaina. Hāngda khalei ICMR wui iDrone chi shichinlaga mirin kanki kaji ari arai kala vaccines mi saikorali vāshungmi khavai kasāna. Manipur li rimeikapta drone shichin khayang chi Bishnupur District Hospital wui eina Loktak Lake, Karang Island li COVID ari khuivā khamina. Hāngda khalei apam khani chi kilometer 15 tākhangarokna kala ari chi minute 18 shikhawui alungli drone chi eina chiho khavāna. Kilometer 15 kaji hi kazingli kazatwui kahāngna, ngalei shongfali yangakha kilometer 46 tāngaroka. Geographical diversity khalei India kathā ngaleiwui vang drones shichinda achikun achikai vāshungda kankhana otyur khuivāmipaira. Mirin kankhavai ari arai, ashee test sākhavai kazip kakhui, hikathāthā kankhana saklāk kahai otbing technology shichinda sākhuipaira da Health Minister china hānga. Indian Council of Medical Research wui Drone Response and Outreach North East pamwui vang haophok kahai hina shongfa mathāda mavākapai la vāshungkashi apambingli ari arai khuivāmi khavaiwui vang kaphā ngasāra da Health Minister china hānga. Drone shichinda khuivā khavai project hi aruirui Manipur, Nagaland kala Andaman and Nicobar Islands li haophok khavai mayāmi kahaina. E-Shram portal li khalem eina mingchan sākhavai free registration desk aya Keishamthongli rungmihaira. Unorganized Workers National Database semkhavai da E-Shram portal li hi Ministry of Labour and Employment na semkhamina. E-Shram li ming kachan chi Aadhaar li link sāya, aming, otpam, leipam hikathā hi sanglaga card semkakhuina. Mingchan kahaibingli Social Security Schemes kathā card chiwui mangā eina miki kajina. Ayawui ranyei chi Keishamthongwui mi Laisom Santosh Singh na awui constituency richumnaobingwui vangda rungkhami kasāna. E-Shram portal li mingchan kasāwui kaphā theikhui khavai shim shimli hāngkazat campaign la ana haophok haira jiya. Laisom Santosh Singh li constituency chili mina Pony dala hoya kala a hi political shimkhurwui eina kharā mi akhana. Tamil Nadu li achonthang Air Force wui chopper crash kasāli akhamang kankashoka Group Captain Varun Singh la arishangli ngahālaga makankhuirar thura. Ali Command Hospital Bengaluru li ngahā kasāna. Ithumna phaningungpai crash kasā chili Chief of Defence Staff General Rawat zangda mi 13 thikahaina. Andhra Pradesh li bus accident tāda mi 8 thisanghaira. Aya Andhra Pradesh State Road Transport Corporation bus akha Aswaraopet wui eina Jangareddygudem vaokida zat kasāli kongranao akhali tāzang kahaina. West Godavari District wui SP Rahul Dev Sharma na kahāng athishurda bus chili mi 35 tongzat kasāna. Athum Telangana wui eina ungukida zat kasāna. Bus chili Jaleru kong kānda thongli zat kasā atamli shongfa chili laa khavak eina lorry akha rārā sāda bus driver china mangatā khavai kasāli thongwui railing li vātaklaga kong chili tāzang kahaina jiya. Kolkata li khamayon Durga Puja phanit chi UNESCO wui Intangible Heritage List li sangmihaira. Intangible Heritage wui list li sangkhami hi UNESCO na Intangible Cultural Heritage hi ngākkhami kala promote sākhami apong akhana. TSO report na chitheikhami athishurda aya Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1888 kashung kahaina. Kala aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi kathum mang arishangli ngahāda lei jiya. Latluida khamataiya paobing. David K Shimraywui tuingashit kakhui kala ali President ngapham Chiksin Rane aya TNL Assembly Hall li khuikā haira. UNC, NWU kala ANSAM wui kathānabing aya Nagaland, Mon District wui Oting khali vāhaira. All Naga Students Association Manipur na Ukhrul District Headquarter li Naga Mass Rally sārada ngavao haira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.